سبيل الدموع سبيل مريح، تنهدى يا صاحي كي تستريح، وبث الدعاء الخفي الصريح. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. أما بعد. Вайн гонахьа болу цхьаболу мехкашкахь бехаш болу нах, церан ярташка Ӏаш болу нах, вай гӀаланашкахь Ӏаш берш санна бац шу. Уьш чӀогӀа къеллехь хала бохкуш бу шуна. Царна къелла чӀогӀа хилар хьалоцу вай Камбоджа. Цигахь адам чӀогӀа къедолуш ду шуна. Церан лийча меттиг ца хиларна, уьйтӀахь шайн духарш санна луьйчу уьш, кхин кӀел болу меттиг ца хуьлий. Тахана вай санна зовкх хьоьгуш бац шуна уьш, уггар хьашт долу хӀума доцуш бу шуна уьш. Церан хӀусамаш гой хьуна, тӀехула тхов болуш дац хьуна, тӀе догӀа даийш, церан кешнаш дерзина ду хьуна къевлина доцуш. Цхьана дийнахь со Нигерия зерате ваханчу хенахь, цигахь суна цхьа ши йоӀ гира дӀавоьдучу хенахь, дитта тӀе дечиг етташ. Ас сайн машен лоьручуьнга саце аьлла, сацийна со охьавоьссина цхьа тӀе ваханчу хенахь, гӀаш дегош яра и шиъ. Дитта тӀера гӀаш дегош дечиг етташ яра и шиъ. Уьш шайн даар дуьхьа гӀовш тухуш дара цара. Мел доккха хӀума ду иза. Мацалла кхаьчча цаьрга, и гӀаш даа дезаш хьоле бевлла уьш. И гӀаш гулдо цара даар дуьхьа. Уьш кхехкийна я кхехкоза ду цара. ХӀара тӀоьрмиг гуш буй хьуна? ХӀокху чохь шайн гулдина гӀаш ду цара. ХӀорш гой хьуна, даа гулдина ду хьуна царна. Цхьадерш юкъахь дечигаш йолуш ду хьуна хӀорш. Ткъа хӀорш хӀара гӀаш дууш Ӏаш бу. Тахана вай мел зовкх хьоьгуш ду, АллахӀа мел ниӀмат делла вайн. Ткъа хастам беш дац вай АллахӀа ваьшна деллачу рицкъан. ХӀорш ахь дуур дарий хӀара гӀаш? А тахана гӀаш дууш болчу наха вай дӀакхуьйсуш йолу лаамаш муха юкъара яцара алахь, вай тахана бес-бесара дӀакхуьйсуш долу даарш совдевлла, уьш хӀокхарна далхьара мел дика дуур дара цара уьш. Вай тахана ваьш бес-бесара дӀакхуьйсуш долу даарш вайн тоъал барамехь кечдина диснарг мискачу нахана дӀалуш дархьара, оцу хьолехь уьш хир бацара. Вай тахана бес-бесара даарш санна юьзна йолу холодильникаш, уьш даа ца дууш хӀаллак муха ло эцна чохь? Уьш вай мискачу нахана дӀалуш далхьара, уьш оцу гӀаш даа дезаш хьолехь хир ма бацара.